Со тадзи кагалы колӧ пукавны интернетын. Верстьӧлӧн дӧзьӧр улын урчитӧм кадколаст, компьютер вылын юӧр сысъялан уджтас. Тадзи уджалӧны государственнӧй овмӧсъяс. Защита детей в киберпространстве обеспечивается с помощью Центра информационных технологий, который... Челядьӧс интернетын дорйӧм юӧртан технологияяс шӧринлӧн уджтасъяс отсӧгӧн, кыдзи и мукӧд бюджетса овмӧсъяс. Миян библиотекарьяс быть видзӧдӧны, кутшӧм сайтъяс вылӧ пыралӧ кагаыс. Асьным налы вӧзъям, кутшӧм челядьлы сайтъяс вылӧ позьӧ пыравлыны. Висьталам, кыдзи виччысьны ӧтуввезйын быдсикас омӧль юӧр да йӧзысь. Но урокъяс бӧрын челядь кольӧны гаджетъясӧн да дӧзьӧртӧг. Буретш сэки найӧ и вермасны тӧдмасьны ковтӧм сайтъясӧн. Та понда быть колӧ пуктыны программаяс, мый оз сетны пырны омӧль контента сайтъяс вылӧ да сетасны позянлун бать-мамлы видзӧдлыны, мый корсис налӧн кагаыс ӧтуввезйын. Те детки, которые у нас испытывают чувство одиночества. Сэтшӧм челядь, кодъяс пырджык ӧткӧн олӧны, кодлӧн абуӧсь ёртъяс, найӧ унджык кад коллялӧны интернетын, сэні тӧдмасьӧны, сёрнитӧны, а ёртасьны найӧ оз кужны. Та понда пыдди оз пуктыны кутшӧмкӧ повзьӧдана пасъяс. Оз майшасьны сэк, кор оз кӧсйыны сёрнитны сы йылысь, мый йылысь налысь юасьӧны. Тӧдмӧдны кагасӧ интернетӧн колӧ кыдз позьӧ сёрджык, шуӧны психологъяс. Медбурыс, кор ныв-зон вуджӧны шӧр школаӧ. Сэки найӧ кужӧны нин сёрнитны, аддзӧны нелючки торъяс и тӧдчана. Ӧтуввезйӧ петтӧдз зонпоснилы колӧ висьтавны гуся лёктор йылысь. В 2018 году было внесено в реестр запрещённых информаций. Колян во позьтӧм сайтъяс реестрӧ ми пыртім 450 ссылка. Сэні вӧлісны экстремизм, терроризм, асьтӧ виӧм кузя юӧръяс. Россияса велӧдчысьясӧс юасигӧн джынсьыс унджыкыс шуисны, аддзылісны интернетын позьтӧм информация. Корсьӧны сійӧс ӧтуввезйын Роскомнадзорса уджалысьяс. Буретш сэтчӧ колӧ шыӧдчыны, аддзинныд кӧ интернетысь ковтӧм контента портал. Службалӧн эм и аслас дӧзьӧритан автоматизированнӧй системаяс, найӧ асьныс аддзӧны омӧль контент. Медтшӧкыда том йӧз пукалӧны социальнӧй сетьясын. Медым виртуальнӧй ёртъясыс некыдзи эз дойдны кагасӧ, колӧ отсавны сылы дорйыны ассьыс страницасӧ, шуам, содтыны телефон пыр содтӧд авторизация. Злоумышленник, когда попытается войти на страницу вашего ребёнка, он не сможет зайти туда, потому что он не получит дополнительный пароль, который приходит родителю на телефон. Мый тайӧ сетӧ? Боковӧй морт оз вермы пырны тіян кагалӧн страница вылӧ, оз вермы пычкыны кодлыськӧ сьӧм либӧ ыстыны спам. Нӧшта колӧ быть тупкыны профиль, медым боковӧй йӧзыс тіян кага йылысь нинӧм эз вермыны тӧдмавны. Нӧшта оз ков меститны ас йывсьыд юӧръяс, коді бать-мамыд, телефон номер, документ, оланіныдлысь адрес. Верстьӧяслы колӧ тшӧтш ӧлӧдны кагасӧ, мед сёрнитӧ ӧтуввезйын сӧмын тӧдсаясыскӧд. Ӧд мича фото сайын вермас лоны омӧль морт: террорист, экстремист, педофил, дурмӧдчанторйӧн вузасьысь. Татшӧмкӧд некор оз ков паныдасьны. Гӧгӧрвоны, мый кага веськаліс омӧль йӧзлӧн киясӧ либӧ пырис ковтӧм группаӧ, зэв сьӧкыд. Колӧ лоны зэв сюсьӧн, шуӧны психологъяс. Если они стараются убирать телефон, если они стараются закрывать за собой все открытые страницы. Кагаыд кӧ кутіс дзебны телефонсӧ, компьютер сайысь чеччигӧн кӧ тупкӧ дзик став страницасӧ, игнасьӧ кӧ аслас комнатаын, кор пуксьӧ компьютер сайӧ, тайӧ вермас лоны ӧлӧдана торйӧн нин. Дерт, оз ков пыр жӧ жугӧдны ӧдзӧс да пырны комнатаӧ, но позьӧ юавны: тэ сы дыра вӧлін интернетын, сэні овлӧны интереснӧй юӧръяс, висьтав меным, мый йылысь тэ тӧдмалін. Быть колӧ, медым кагаыд тіянлы эз кисы, дерт, тӧдіс, кыдзи виччысьны интернетын ковтӧм сайтъясысь да йӧзысь. Та кузя урокъяс нуӧдӧны пӧрадок видзысьяс, Роскомнадзор, школаяс да культура овмӧсъяс, психологъяс. Колӧ кӧ, шыӧдчӧй отсӧгла профессионалъяс дорӧ. Найӧ быть висьталасны, мый вӧчны. И медшӧрыс, мед шойччан кадсӧ челядь коллялісны бать-мамкӧд, а эз гаджетъяскӧд. Светлана Некрасова, Ольга Коняева, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.